No tutaj są głębokie kolejny. I to naprawdę głębokie. Idę się przejdę. Jak tu przyszedłeś, to... Dawaj, dawaj, możesz jechać spokojnie po prostu. Nie no wiesz, no to jest, jedna jest pasta, druga jest przegrzęta. Przepraszam, wchodzę, prawda? Co to tak? To ja chyba budło takie jest. Nie, mama trap nic nie da. Nie, w lewo skręć, żeby ci opony trakcji. Nie wrzucaj nic. Nie? Kontrola była włączona. Więc on tam A. wiesz, Ale patrz jak ładnie butlą doryłem. Wypolerowałeś podłogę. dawaj, dawaj. Dawaj, jedź. Ja mówię,
Dobra, możemy. Mi się wydaje, że tej ten Kojot 2 może się zakopać. Aha, to już kurwa. Anka, weź, bo jak on z impetem ruszy, żeby... Gdzie mam stać? O kurwa. Piotrek, to jest głębiej jeszcze. Odrywa się, odrywa się! Co? Justyna! Co się odrywa? Błotnik. Dobra, w dupie z błotnikiem. Ania, nie chciałam tak do ciebie powiedzieć. Trzeba być otwarty. Dzieci też muszą znać prawdę. Nie, nigdzie nie idziesz. Jak tu stoisz, to stój. Schowałyśmy się za krzakiem, nie wiem czy widzisz. Kot, żyjesz? Kojot da radę, jak nam będzie. Kupisz to na AliExpress. Brawo, tata! To Sebastian! Chyba musimy odjechać trochę, wiesz, bo następni się tutaj już... Dobra, dobra, idę. A tam dalej jak wygląda? Tak samo. Serio? Zajebiście. To gorzej nie będzie. Słuchajcie, mi się wydaje, że trzeba pilnować tego ciążenia tych kół, bo w tych kołach, to się, w tych samochodach te koła to się strasznie odrywają. Ojej! I jak je chcesz pilnować? Chciała, żebyś wylądowała na boku. Ja cały czas pilnowałam tych kół. Agnieszko, ja cały czas pilnowałam tych kół. Dobrze pilnowałam? Jest zajebiście. No widzisz, widzisz. Trzymajmy. Ale jak wyjedziemy, słuchajcie, to musicie mi dobrą kawę zrobić. Ta z tą kawą. Piotrek, rozstawiaj maszynkę. Dobra, kto tam jeszcze został? Co, Rafał i Juniek. Ale oni ci zrezygnowali? Ja? Chcesz zobaczyć moje ręce? Mama, pokaż twoje ręce. I uwaga, a Wiesz moje ręce na gazie? Ja nawet nie Tak, ale teraz palcem wyłożyłam palcem. pokaż. Gdzie włożyłaś palca? Znaczy mi się ręce trzęsą. Ale dlaczego tak? Dlaczego tak? No bo ja jestem takowy. Ja cię obronię. Marysiu. Posuwamy trochę do przodu, ej Łukasz! Co? My się posuwamy trochę do przodu. Nie bój się. Justynka cię obroni. Łukasz się pytał, polać ci? Kurde, No, no powinnam polać ci? powiedzieć, że tak. Słuchajcie, ja nie wiem co tam się dzieje, ale... Chyba wodę gazowaną. Prawie po prostu, no. Wcale w samochodzie nie kręciło mi się w głowie, bo się bardzo przestraszyłam, a ja się nie boję raczej takich przechyłów. Wcale nie.
Jezus Maria. Nie wiem, Łukasz, może trochę mu tam ciśnie, to znaczy w sensie tak, wiesz, delikatnie gazu, ale bez przesady. Chodź Dominika tutaj może. Chodź może, bo oni zaczną się szarpać, żeby nie ten. Ale nie no, ja muszę skąd, bo do przodu nie do przodu. No dawaj. Daj delikatnie do tyłu. Trening robiłeś? Tak, robiłem cardio. Nie robię go szlaku z pisarem. Czekaj, nie ruszaj teraz do przodu. Tak wygląda rzeczywistość w offroadzie. To nie jest wszystkie takie kolorowe, że jeżdżą sobie i podziwiają widoki. To jest oczywista rzeczywistość. A teraz idziemy do przodu czy tu? Do przodu 5 cm kamień wyjąć z koła. Czekaj. Poczekaj, to z tej strony trzeba. Dawaj linę, Linka. o kur... Jedziesz cały czas. Prosto koła. Dajesz do tyłu. Co? Bo jak wyjdziesz przede mną, nie będę miał szansy z tyłu, to go za... Dzień dobry kamerzystko. Dzień dobry kamerzystko. A, poczekaj. Dobra Dominika, chodź daleko. Proszę, chodź. Chodź Dominika, ja nie chcę cię stracić. Ej, muszę przestanowić. No to powodzenia, ja się tam nie wchodzę, bo ja mam lęk wysokości. Ty, ani szkoda? Nowej? To będzie chrzest nowej liny. Jak jest tyle facetów, to na pewno wyjdzie. Gorzej? My tam mamy jeszcze 3 samochody. Aż tak? To nas było słychać na radiu, nie? My jesteśmy kamerzystkami. To dobrze. Ale powolutku, nie będziemy tam się.
Ale to wiecie co, już jedźcie na tej linie do końca, tam dole. Ty, Łukasz, Rafał. Ja obawiam się, że zaraz naprawdę też. Na tej linii niech jedzie do końca. Dobra, stój. Dobra, na 3-4 ruszacie delikatnie. 3, 4. Dobra, Łukasz, ty już kręć, dziób, to ruszasz delikatnie do przodu. Ty już ruszaj, no już ruszaj, jedynka i ruszasz spokojnie. Jedziesz, gaz, wciśnij, niech on tam. Jedziesz, spokojnie. Dobra. Jedziesz cały czas powolutku do Jedźcie. przodu, jedziecie razem. O Jezus Maria, nie zejdę. Ja nagrywam. Co tak strzeliło? Tu jest jakiś pień. Nie, to w prawo koło, w prawo. O, okej. Możesz jechać. Co po złości? Trzeba osypać człowieka. Usypać człowieka jak jakiejś takiej... Nie, to brzmiało jak w jakiejś tej... Jak w jakimś takim... Do tyłu. Do tyłu kawałek. Do tyłu. I tak wiesz, tak więcej mocy. Bo tu jest taka góreczka, wiesz, i korzeń. Ja wiem. Nic nie widziałem, ale wiem. No ja mogą się odezwać, nie sorry. Trzeba więcej mocy dać. Śmiałam się do cioci, że może się czuć najlepszym rajdowcem, bo jako jedyna jedzie jako kobieta. Ładnie! Dobrze! Dawaj! Łukasz, wy daleko odjechaliście już na przekazie? Co to było? Zerwało półoś. Poszła półoś. Coś zestrzeliło jak półoś. Na pewno? No ja nie wiem, bo to było mocne strzelanie, mamo. Panie na moje nerwy, Jadź. Jaćka mechanik. Różbita. Tak, ale zgadzam się. Tutaj Rafał był ten Mądrzejszy. ostrożnie. Dobra, to ty już Łukasz zapnij jedynkę, niech się kręci. A ty dziób jeszcze... Dobra, i trzymaj. Jeszcze wczoraj powolutku, dobra? Teraz delikatnie już. Dobra, to ruszamy. Zasłaniam. Jak wiesz, to ja jestem w złym miejscu stoję. Słuchajcie, wy bezpiecznie. Dawaj. No jest. Okej. Dobra, wyszedł. Siedzi! Dobra, ruszaj. Pozwolisz nam. Dobra, to jedź tego. Widziałaś, jak miał koło skrzyn?
O Boże. Zostajemy. Jak to było? Tylko pod tym krzyżem, tylko pod tym znakiem. O, Lisia. Masz tam, Dawaj! Dawaj! Woo! Przejdzie. On boczkiem. Dawaj!